Yong ni tamo tamo? Bo doctor naijakha? Bo doctor naijakha? Nai, nai. Ang jeswk mansak ang je chwng mili kwbang chubachu khai langnai. Hamano tamo rak khe tongo bwkha. Chwng sobomo rwi, chwng sok ya chwngma. Kangbo nai. Tokbung bo? Boisakhi. Birmohon Kami, omo ward number, 4 number ward. Oro chini okrajwk Boisakhi Debbarma, sori hamya. Hwnkhe doctor treatment khaijaknai rok problem wngmani bini, hwnkhe chwng jeswk chuksak ang nije tei oroni chini local ni je member rok Tipra Mothani chwng jotono milnai je chwng se bono chubachu khai phaikha, financial help khai phaikha bini better treatment ni bagwi. Hwnkhe phainai sal rogo bo bono chwng ADC haphangni hoite teibo kaham khe jate doctor naijak manthok hwnwi financial help rwnai government ni hoite. Hwnkhe tini khe je wngsak ang nije baithang tei chwng mili rwphaikha bono tini. Bithi bere paisa na bo. Para sumo? Omo Birmohon para no. Omono ang condemn khaio, karon ki chini aswk kwcham history, chini je aswk 185 kings je rules khai thangmani, tini o salo bahai khe borok chini ha bubagrano bubagra ta rwngdi hinwi samano twi ang onek condemn khaio bono. Chwng joto Tiprasa dophano omono condemn khaio. Karon ki chini bagwi chini bubagra bubagrano tongnai, tei chini thinango bo chini bubagrano tongnai, chini Tiprasano naikolwi tongo bo, tei chini manthai soktaino man rw bagwi aswk hao nokhorwi nijini rang puisa khorcho khai je choba khai tongmani chini ha bubagra, chini bubagra chini bagwi bubagrano tongnai. Chwng omono je newspaper o kamani tei je chini CM omoni bepare saboni omono ang onek condemn khaio. Tei chwng pura Tiprasa dopha omono condemn khaio.